out of my reach. Ka noho ai tōku taumata ki Mangataha. Titiro whakarara ki te moana i waho rā, te mana nui a Kahumatamomoe. Tū kē waenga katoa 100, hoki whakawhiti mai ki konei ki te papa o Oru i waho rā, tū ai a Tamatekapua, e waha nei, e mihi nei ki a koutou te motu, haere mai, haere mai, haere mai. Haere mai rā i runga i tēnei tō tātou kaupapa o te rangi nei. Anei rā mātou i te Papaiouru, engari whakaaro i waenganui i a mātou a Ngāti Whakaue, ka huri i te kautu. Kei reira takoto ai tētehi o mātou tēnei rangi. Nō reira, e Terry, takoto mai rā, takoto mai rā, takoto mai rā. Ngāti Whakaue, Tūhourangi, Pērā anō tō āhuatanga i mate ai e takoto ai i reira tō rangi whakamutunga i waenganui i a mātou. Nō reira e koro, haere, haere, haere atu rā. Hoki whakawhiti mai ki konei ki a rātou mate, ana, koutou rā i ngā mate hoa i waenganui i a koutou, tāpiri atu ēnei te whakaaro aroha a rātou ki a koutou i runga i tērā tō mātou mate, ā, nō reira, haere koutou, haere koutou, haere koutou. Nō reira, ka huri. Ka huri ki tēnei o tō tātou kaupapa o te rangi nei, te motu, koutou rā, haere mai, haere mai, piki mai, kake mai. Haere mai i runga i tēnei tō tātou kaupapa, te tīmatanga o tēnei, te ao kupu. Nō reira, tihei mauri ora ki a tātou. Tihei mauri ora ki a tātou, ki a tātou kupu. Te tiaki nei tēnei te rōpū i whakahaere nei. Nō reira tēnei ka mihi kona ki a koutou. Pērā anō koutou ngā kaituhi, anei te kaupapa i whakanui i a koutou me tō tātou reo. Nō reira, anei te mihi maioha ki a koutou a Ngāti Whakaue a Te Arawa e noho ake nei e mihi nei ki a koutou. Pērā anō, huri ki tērā ki Te Tai Tokerau, haere mai. Tērā anō ki a Tainui waka, te nuinga o ngā tangata i reira i tautautuhituhi ai Te Whare Wānanga o Waikato tētehi. Hoki pērā mai ki Tauranga Moana, ki Te Akau rā, Mātaatua waka. Pēnei tonu te haerenga atu ki tēnā ki Ngāti Porou, Koinā anō te kōrero nei ana ki a koutou ki te, ki te Tai Rāwhiti. Hoki whakawhiti atu ki tēnā ki Te Waipounamu, kia piri ai ērā whakaaro rangatira i waenganui i a tātou tēnei rangi, pērā anō ki te hauāuru, maunga Taranaki i waenganui i a koutou, pērā anō te haerenga o te motu, anei te mihi maioha ki a koutou katoa ka tae mai. Tēnā koutou, a tēnā koutou, a tēnā koutou. Koutou katahi anō i hoki mai ki Aotearoa. Ana, pērā anō, kāre i konei ā-tina, ā-tinana, ā-tā, engari kei konei te toenga o mātou i haere ki rāwāhi hoki mai ki te kāinga ināia tonu nei. Nō reira koutou i haere ki reira, kōrerohia ai, huihui ai, Haka ai, waiata ai ki te iwi taketake o reira, anei te mihi maioha ki a koutou, haere mai, haere mai, hoki mai ra. Pērā anō te kōrero i waenganui i a mātou tēnei rangi, tēnei ahiahi. Pēnei anō te huihuinga a kupu, Rangitihi, koutou, pērā anō koutou i tō haerenga ki ēnei mahi. Anei mātou e mihi nei ki a koutou. Nō reira, Tēnei te mihi kōne ki a koutou huri noa te whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou koutou. Te Atua Matakore, ka moe kua taupiri o te rewarewa e tūtei ana ra te kauika taramea i te mātārae. I roho Kei reira e noho ana Tamarahi Pariti Toko te rangi whakawhiti o te rā Whakairo whenua e Taku whakatahuna ngaru ki te tonga māpuna hei rongotea e. I te ahi ka noa ngā whakatau iho ki te mānahanaha o Mātakitahi e. Ko te paku anake nō Iuwhati te waka o Manaia i rere whakateraki i te whakawhitianga o Pikopiko i Whiti e. E awa hinga noa i te mate a itu te tuku whakareretia ki te tonga mō Tūwharetoa mō Ira. ki raro ko tō tupuna ko Tawakeheimoa. Ko te kererū kai wai e. Hei eketanga mōhau i te rangi hakahaka whakawhiti atu ana i te raho o te rangi pīerehia whanaia koe ki te tauaro kuku. Mō te ranga whakairi hau e tai. Nō reira, i runga i wērā kōrero a koe mā, koro mā, kāpiti hono tātai hono rātou ki a rātou, kāpiti hono tātai hono tātou te hunga ora, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ka hui. Tupu ki roto, tupu ki waho. Tupu ki te whai ao, ki te ao mārama tihea mauriora. Anei rā, e Monty, te kawe mai nei i ngā mate o te motu, kia whārikihia ki mua i a koutou, Ngāti Whakaue, Tūhourangi, Ngāti Wāhia, otirā, Te Arawa, kia tangihia tahitia e tātou. E mōhiotia nei e tāua, i a koutou e ngaro ana ki tāwāhi i parekuratia ngā marae o konei. E Monty, nā te mea i whakahuatia ake e koe ngā haerenga, kei te mihi atu ki te māia o Ngāti Whakaue. Whāia ngā tapuwae o te Hokowhitu-a-Tū, Te āriha haere tō tātou koroua a Sir Bob, ahakoa kua eke noa atu i te 96 tau, koia tērā ka hoki atu kia tangihia ngā mate i hinga atu ki tāwāhi. Kātahi ka rua, kei te kite atu i a Kahurangi, i a Shay, koutou i piri atu ki ngā iwi taketake o Amerika, o Kānata, e, He taura here tērā, taura tangata e tika ana kia whakawhāitihia, kia whakapakarihia, nā te mea he pakanga kotahi. Ahakoa, ahakoa, ko te reo tērā, ahakoa ko te whenua tērā, arā, whakahuatia ake e taku hoa nei, ko wai hoki, ā, iwi kaha tērā hoki, kia whakahoki mai ngā taonga tuku iho a rātou mā. Tēnei ka mihi ki a koutou. E, Mati, i hua ake te kaupapa nei i roto i te wānanga. I wānanga tahi tō tāua hoa, a Uenuku, me te tangata nei a Rafa, kei hea ngaro ana. Te tangata hoko pukupuka i te toa o McLeods. Nō tāwāhi, nō Brazil, koe nō tana ngākau ki a Ngāi Tāua te iwi Māori. Ko te pātai, hā te take? Kua whakahaerehia i ngā wikēna ngā hui whakapakari mai rānō. Engari ko te taiopenga karekau Māori. Ka tū te taiopenga nui i Auckland Writers Festival, e āhua karaua haere tērā, Engari mō te, mō Ngāi Tātou te Māori, kua kore. Nā reira, koia tērā ko te tīmatanga, ana, ka riro mā tana a tama, mā Ruakiri, tana kauae e tō ki uta. Mai te tīmatanga, ko te kaupapa he whakamānawatanga. I ngā ringa tuitui o mua, pērā i a Te Rangikāheke mā, I tēnei tau, ko te āta titiro ki te hunga ka tuhi i a hītōria. Māori mai, Māori i roto i te hapori Pākehā mai. Arā, hei te rā whā pea, ka rangohia ērā o ngā kōrero, me te Paraire. Koira te taha, hei tāpiri atu ki tērā, ka whakahaerehia ētahi pō mō te mōteatea. Tēnei tau i huri te karanga, tuku te karanga ki a Tūhoe, kia haramai rātou. Nā te mea he mātanga ki tēnei me te mōteatea. Tāpiri atu, anei rā, Anei rā te Horowaiwai rāua ko Tangiwai, te hunga i whakaarahia ake tēnei mea a Te Matatini. Whakaritihia he pō, kia rongo ā-taringa nei i ahu mai, i pēhea te ahunga whakamua o te, tēnei mea, te, te kapa haka. Yeah, anei. Anei te atamira i tū ai ngā whānau Morihana. Hei kohikohi i here nei kia whakatū ai he whare, he wharekai. Mō te taha ki te ināianei, kāre he kaupapa tū atu i te reo. Nō reira, koia tēnei ka, ka mihi atu ki te reo, whārikihia atu ki a koutou, a Reikura, rāua tahi ko taku tuakana a Doctor Anaha Hiini, kei a, ra, ka, kāre, nā te mea, he pono, ki a tātou o Te Arawa, kei te whai tonu tātou, kia hoki kaha mai, e, ki konei, ki te paepae, ki waho rā. Nō reira, tēnei, tēnei ka mihia. Mō te anamata, i tērā tau, i kawe haere te kaupapa nei ki roto i ngā kura tuarua me ngā wharekura o Rotorua. Hoi anō, ka noho, ka wānanga, ka whakaaro ake me ngana tātou kia puta he karanga ki ia kura tuarua, hai kura, ia wharekura kia tae mai ki te wāhi kotahi. Nā reira, hei te Paraire, ka whakahaerehia e Ruakiri he hōtaka kura ki te Pākira. E ai ki ngā te rēhītatanga, ka eke pea ki te 120 ngā tauira ka tae mai. Hei taringa whakarongo ki ngā, ngā ringa tuhituhi. E, ka mutu, ko te rā nui, ko te Hātarei, Ko te Rāhoroi, ana, hika, he hākari, ka puta. Hākari e pā ana ki tēnei me te tuhi kōrero, ahakoa pēhea, ahakoa kōrero paki, ahakoa toi kupu, ahakoa kōrero rūkahu, koia tērā ko te rā, a ka oti, uh, me kī, te tei pō whakangahau. Nā reira, tēnei, ka, tēnei te kawe mai nei te kaupapa. Ki roto nei, tō tātou whare rūnanga, a Tamatekapua, me ana tuhinga, kei ngā pātū e iri ana. Nā te mea, e mau tonu ana ngā kōrero, ngā pūrākau, heke, heke iho ki a tātou tēnei rā. Nā reira, kei te mihi atu ki a tātou katoa, ko te tūmanako, Mā te taiopenga nei e ka kitea ngā hua. Rangitīare, ngā hua tuitui o tō iwi, o Ngāti Whakaue, otirā mō Te Arawa, otirā mō te iwi Māori. Koirā te tino whāinga, nē. E, kei te mōhio ake tātou, ko ngā kairangi o te kaupapa nei, a Tā Timoti, hika, Tuhia e ia tana pukapuka Te Reo Rangatira i te tau 1974, āhua 48 tau ki muri. Ko tana hoa kairangi, a Patricia Grace, tana puka tuatahi, 45 tau ki muri. Nā reira, ka, me mihi ka tika ki taua tokorua i whakaaehia kia noho me kī hei kaiārahi i te kaupapa, ka noho kia whai mana ai te kaupapa. Me tō mātou waimaria, kei konei, a Mākoa hei ringa toro haere ki a koutou, ki te hunga ka haramai, ngā kaituhituhi. Engari, ko te kaiwhiriwhiri, ko Robin Barsh, nāna i whakaara ake, me kī tana whare, Tāpukapuka, a Huia, me tana kōrero i te tīmatanga, kua kore e kitea he ringa tuhi Māori. Nāianei, tēnei tau, hika, āhua 10, āhua 12, me kī, ka whirihia kia noho ki runga i tētahi rārangi kia whiwhi he paraihe mō te tuhinga te take. Nō reira, kua huri te ao, anei rā tātou, ngā mahuetanga o te hunga kua riro, E ngana nei me kī kia whakapai ake te ao. Nō reira, nā runga i tērā, tēnā koutou, tēnā koutou, e titiro ana au ki a Mākoa, tēnā tātou. Te aroha, te whakapono, me te rangimārie, tātou, tātou e. Te aroha, te whakapono, me te rangimārie, tātou, tātou e. Ka āpiti hono tātai hono, ko te hunga mate ki a rātou, Āpiti hono tātai hono, tātou te hunga ora ki a tātou, huri noa, huri noa, ko mutu tēnei taha, kei aku rangatira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huihui tātou katoa. A Kāti Hurunuku Wātea Pārāwera Nui Tahu Mākākā Nui Tahu Māwakenui Otirā i ngā hau e whāhara mai. Kua mihia kētia ngā mihi ki runga, ki raro, ki roto, ki waho, ki ngā mate o te wā, ka puta rā te kōrero tauārai ki te pō tītoko ki te ao mārama ko rātou ki a rātou, ko tātou ki a tātou tēnei kua tau nei tēnei haora. I roto i te pūāhurutanga o tō tātou whare tēnei manaaki nei tiaki nei tā tātou kaupapa, e kaha manaaki nei tiaki nei i tō tātou reo Māori me ngā kaupapa huhua e kawe nei tātou ki taumata kē atu i tēnei ao e noho nei tātou tēnei ka mihi ki a koutou. I te kaha manaakitia mai nei o tēnei kaupapa nui whakaharahara e whakahaerehia nei tēnei rā, tae noa atu ki te wīkena tēnei heke nei nei ka mihi. Nō reira e te upoko whakahirahira e Rangi, e taku pāpā tēnei ka mihi ki a koe. A mātou nei, e titiro whakawaho ana ki a, ki a koe, e tū ana ki tērā taha me te whakaaro he aha ana te Māori nei, ka mahu te noho mai ki tēnei taha, engari koia tērā te manaaki, koia tērā ko te tiaki, I a au nā, otirā i a tātou nei manuhiri tēnei wata tū nei. Nō reira, me he waewae taku i roto i tēnei kāhui nei haere mai. Mēnā ehara i te waewae taku a kāti hoki mai. Hoki mai ki roto nei, e taea ai e tātou tēnei, tēnei kaupapa te kawe atu ki taumata kē atu. Kia hikaia ki te ahi o maumahara ki ngā kaituhi o mua, arā ko Te Pēhi, ko Te Mete, Tatū iho rā ki a Stafford, otirā ngā kaituhi Pākehā, nāna nei ngā kōrero mō tātou nei mō te iwi Māori i tuhi, i whakapuaki, e mōhio ai tātou ki a tātou anō. Engari pai kē ake kia riro kē mā te Māori ngā kōrero mō te Māori e tuhi, pēnei i a Te Rangikāheke. Tatū iho nei ki ētehi o ngā kaituhi, tēnei kua tau nei tēnei haora ki te tautoko i te kaupapa e mihi ana ki a tātou. Ko tēnei mea, ko te hītōria, tino rite nei ki te kōhimuhimu Hainamana i ētehi wā. Ka kōrorohia, ka kōrorohia tuaruatia, ka kōrorohia anō, mea rawa ake 10 ngā version o tēnei momo hītōria. Tērā te kōrero e mea ana, nā tātou, A Ngātoroirangi i whānako i te waka o Tainui, tērā tētehi atu taha e mea ana, nā Atua Matua, nā tana koroua kē ia i tohutohu ko koe hei tohunga ahurea o te waka. Tērā tētehi kōrero nō roto i te waka o Mātaatua e mea ana, nā Muriwai te kōrero. Tērā tētehi atu taha ona e kī ana kāo, nā Wairaka. Heoi anō, tātou E tū nei, e noho nei i roto i te poho o tēnei whare, kāre i te mōhio nā te mea karekau noa iho tētehi o tātou i reira i te 700 tau ki muri. Nō reira, ko ngā mea e mōhio ana ki te tūturutanga o te kōrero, ko Muriwai, ko Wairaka, ko Toroa, ko Tāneatua, ko Ngātoro, ko Tamatekapua, ko wai, ko wai, ko wai. Engari, me manaaki tonu ngā kōrero a tēnā, a tēnā, a tēnā. Me whakanui tonu ngā kōrero a tēnā, a tēnā, e, a tēnā. Kāre e tika ana kia puta i ahau te kōrero, Tainui waka kai te hē tāku tau kōrero, nā te mea kāre au i reira i taua wā rā. Engari me whakanui tonu tērā kōrero ka tika, ahakoa e whakapono, whakapono tonu nei ahau ki tāku. Heoi anō e ngā iwi o te motu haere mai. Haere mai ki te manaaki i te kaupapa, Kei konei anō hoki te tamaiti a te tangata nōna nei te whakaaro kia whakatūhia tēnei kaupapa, nāwai, nāwai, ka kōkirihia, ā, tatū iho nei ki tēnei rā e whakanuia tonuhia ana, arā, ko tana tau tuarua. Nō reira e mihi ana. Parahi pea nei pahupahu āku. Ā, i a Ngāti Whakaue e wakuwaku nei i te tau o te kāho kia tū ahau, ā, ki te whakanui i te kaupapa. Ā, ki te whakatau, ki te pōhiri rānei i ō koutou i tēnei wā, a kāti, ā, me, me whakaae ka tika ki tērā tono. Nō reira e kui mai, koro mā, ā, tātou o Ngāti Whakaue, tātou o Te Arawa Waka, tātou e ngā iwi o te motu, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa, kei raro e tau ana. E noho ana rā au i runga i tōku taumata i Ngongotaha, ka titiro whakararo au ki roto o Ruanui a Kahu ki te moana i hāroa nei e i henga tātū ngau au ki te motu tapu a Tinirau i totope ai te kawa kawa ka whakaripo i te ia ki ōhau taka rawa au ki te roto iti i kite ai e i henga tukituki ana rā taku hoe ki ngā toitoi o Keremau rawa taku rere i te awa tapu ika ki ngā hukahuka wai i tere ai taku tae atu ki ake ake ki te kura ko te ihu o tama te kapua e koko ia e ai. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Hei rawe. Haere mai. So from here, Did you listen to Timothy online? Gotta get Who's holding up the roof? Who's holding up the roof? Thank you. I just finished lunch with the, with the Is he going to be live or is he? Yep, Monty, Monty. Kia ora tātou. Tēnā tātou. Ai, ai, ai. Tērā anō tātou. Me tūtata hei whakatipu ngā tūru. Look at, look at the screen. So Timothy, so Timothy can gaze upon us. You can look down on us. That's right there. Dining room, I'll come there. All right. I'll follow you. Oh, okay. Oh, okay. All right. Morning. We're looking at that screen. Oh, okay. Looking at the Tā Timoti. Walking up to the actual. Too close. Come back. Yeah, no. And I'll. But you, you, you. No, no, tuku mā rātou. Tēnā koutou. The men did very well, didn't they? This morning. They leave the important parts to me, and that is to tell you that the toilets are over on the And should there be, should there be some kind of event, then we will gather not in here but out there. Thank you for the prompt shifting around of the chairs. Um, tomorrow we have two speakers who will speak about te reo. We are waiting for Tā Timoti, I know this. And our two, two speakers um, are Dr. Anaha Hini and Raukura Kari. We are very thrilled that they have come to the pōhiri as well. So I'm going to hand it over to Dr. Hini to introduce our revered keynote speaker for today. Dr. Hini. Kāti rā e te iwi, tēnei mahi owha te kawhano iho nei ka tahi anō hei kawe pānga i tētehi taumata, heu anō. Ko tāku mahi i tēnei wā nei ko te, ko te tuku i te rākau kōrero ki tētehi ōku, ki taku pāpā, ki taku koroua, ki taku kaiako, ki taku iho pūmanawa, nāna ahau i whakaaweawe i ngā tau, te whakateitei o ngā tau maha kua taha ake nei. Taku taenga atu ki ōna rekereke i te tau 2009 nā reira i rerekē ai taku ao, nā reira i rerekē ai taku titiro ki tō tātou ahurea Māori. i te reo Pākehā e te whānau, co-patron of, of Kupu, Tā Tīmoti was one of three recipients of the Prime Minister's Award for Literacy Achievement in 2020. He is a leading New Zealand academic of Māori language and the performing arts, a translator and author, as well as a key driver in the revitalisation of te reo Māori. Sir Timoti Karetu's varied career has seen him because I've seen him become the first Māori language commissioner, work as a professor at the University of Hawaii, translate nine songs from English to Māori for the chart-topping album, Waiata Anthems, and won the Māori Language Award at the Oakham New Zealand Book Awards in 2019. Te kaumātua nei e karoro, karore tonu nei te ao, i a ia e haere atu nei ki ōna hoa kia poroporoakitia rātou mō te tūpono koia tēnei ko te kitenga whakamutunga ōna i mua i tana haerenga nui ki tētehi atu wāhi. Heoi anō ēnei kōrero, Ā, kei Hawaii ia i tēnei wā, ā, e puta ai te kōrero e nā makamaka, e nā lehulehu, me nā pua maiole a Hawaii nei aloha mai kākou a pau. Ā, tērā tētehi o ngā kōrero nāna tonu i tuku mai ki ahau i ngā tau i a au e tū nei ki te mihi atu ki ētehi Hawaiana i taku taenga atu ki Molokaʻi. Nō reira, ka, kei taku pāpā, Kei taku koroua, kei taku, taku iho pūmanawa, tā Tīmoti Kāretu, ā, kua rahi pea ēnei pahupahu āku e tika ana kia tukuna te rākau kōrero ki a koe, tēnā koe otirā tēnā tātou. Kia ora rā. Ā, tēnā rā koutou katoa. Kei te whakairinga o te kupu Tamatekapua. Tū mai rā koe me ō mana me ō ihi, me tō waiwaiā anō hoki. Tū mai hei tāwharautanga mō tēnei kaupapa, kua uru nei ki roto i a koe i te wā nei. Ngāti Whakaue, koutou, nō koutou te mana, tēnā hoki koutou Te Arawa whānui e āwhina nei i te kaupapa nei, huri, huri i ō rohe, i ō karangatanga maha, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Tēnā tātou i ngā mate e whakahuahuatia ake nei, e tangihia nei e koutou, ko koutou ēnā, ko tātou ēnā, nā tātou i tangi, nā tātou i tuku ki te kōpū o te whenua. Nō reira kei ngā mate o te wā, haere koutou, haere koutou, haere koutou. Anei au e noho nei i Hawaii nei, ā, e whakarongo ana ki ngā kōrero. Ka tae mai te tono ki a au a Mākoha kia riro māku tēnei, kau, tēnei kauhau poto nei, i te pō nei. Ka whakaaro ake au me pēhera te, te rere o te kōrero. Ka whakaaro au me, me huri atu ki te reo Pākehā ki tāna ruri e kī rā. Ahakoa whati aku poroiwi i te rākau i te kōhatu, e kore au e rongo i te mamae mai te kupu. Ko tērā rerenga kore tino kore rawa atu e hāngai ki a tātou ki te Māori, e whakapono nei tātou, ka titi ana te kupu, ka titi mō ake tonu atu. Ana, e kita ana e tātou tērā āhua i roto i ngā whaikōrero o te wā tonu nei, i roto i ngā waiata e haria ana e tātou i runga i ō rātou, i runga i ō tātou papa, Ā, ko te kōrero kia kaua e wareware he aha te aha. Koira te tohutohu mai a ngā kaumātua i te wā i a rātou, ā, koinā hoki tā tātou i roto i te wā nei. Nō reira, e mihi ana ki tērā whakaaro, Rangitihia whakarongo ana ki ō kōrero, tēnā koe, ā, kua mārama ake ināianei ki te kaupapa, ā, me te whakamīharo ki te kaupapa. Anei tātou e noho nei, nā, te, nā ngā whakamīharotanga o te ao hangarau. Ko koutou kei konā, ko hau kei konei, engari e taea ana e tātou te kōrero ki a tātou anō. Nō reira, me pēnei taku kōrero, ko koutou o konā e whakarongo mai nā, ko tāku i noho ki a tātou. Whakaarotia ake te whakamīharotanga o te taunga mai o te kupu tuhituhi ki ō tātou tīpuna. I te wā i a rātou takitahi nei, i a rātou katoa ngā kōrero e pupuri ana, nā reira, nō rātou te mana i waenganui i te iwi. Ka tae mai te kupu mai i te ao Pākehā, te ao, te kupu tuhituhi, ka tahuri ō tātou tīpuna ki te tuhi i ngā whakapapa, i ngā kupu o ngā waiata, i ngā kōrero e pā ana ki te iwi. Ko te raru noho pea o tērā, mēnā rā he raru, Ka rīpuritia ngā kōrero ki te hinengaro, engari i tuhia ki te, ki te pukapuka. Ana hoi anō tā te tangata he wherawhera i tau, ngā whārangi o taua pukapuka rā, ki te kimi i ngā kōrero, kua kore i mate ki te noho, ki te whakarongo. Nā runga i tērā whakaaro ka huri ōku whakaaro ki tētahi o ō mātou kuia i tana tangi i tito ei hei whiti tēnei nā roto mai i te waiata. Me i mātau ana i ahau ngā kōrero i takoto i te puka. Me tuhituhi atu ki te pepa, ka tuku ai ki a Īhaka. Ki a pānui a Te Urutī, e hine, tēnā koe, ka nui te aroha. Nā, ko te kaupapa o tēnei waiata, ka rongo te kuia nei i te patua tana tamāhine e te tāne. Ka tangi atu te kuia nei Waikaremoana, ko tana tamāhine hoki i Whakatāne i te taha o te tāne. Ana, ka tae mai te rongo nei ki a ia e patua ana e te tāne. Ko tana tino hiahia kia mōhio ia ki te tuhituhi, kia pai tana tuku kupu ki tana tamāhine e kī atu rā ia, E hine, tēnā koe, ka nui taku aroha. Ko te aroha o te whaea ki tāna tamaiti. Nā, koira te tangi a te kuia i tērā wā, kare i mohi te tuhi i te kupu. Engari nō muri mai, ko ngā kuia tito waiata o tērā wā, mēnā tātou ka whaka, ka whakaaro, i kaha te tiki atu i te kupu mai i te reo Pākehā, ka whakamāori i te tangi o te kupu, ka raua mai ki roto i ō rātou titonga. Ko te waiata tērā a Erenora Taratoa, Poia atu taku poi i tērā waiata tā Rihipuhi wahine ka eke ki Wairaka. A, tā, tō mātou kuia anō hoki a Mihi ki te Kapo i tāna waiata o. Engari i te tītī, kei reira ngā kupu i tīkina atu te reo Pākehā, ka whakamāorihia te tangi, ka raua mai ki roto i ngā titonga. Koira te kaha o te kupu i te wā i a rātou. Ko tātou ko te Māori, me taku whakapono ko ngā iwi o Te Moana-nui-ā-Kiwa, e whakapono ana he mana tō te kupu, heke iho, heke iho, heke iho. Mena kāre he mana o te kupu, kua kore i kōrohia ngā kōrero i rongo nei au i roto i ngā whaikōrero i te pō tonu nei. E kore mō ngā tohetohenga, mō ngā kōrero e pā ana ki a Ngātoroirangi, ki ngā waka, ki a wai ake, ki a wai ake, ki a wai ake. Nō reira, he mana nui tō te kupu, kei noho tātou ka tuku noa iho kia ngaro ērā kupu. E whai mana ai te kupu, me āhua mārama anō hoki te whakatakoto, me whai tikanga anō te, te tuhi, me pono anō hoki te kōrero, o me kimi rānei tētahi take hei tautoko i tāu i tuhi ai. Koinei katoa ngā whakaaro kei roto i a au mō tēnei mea o te tuhi. Ko te mea hoki i ēnei rā kei te kaha te rangatahi ki te tahuri ki tō tātou reo, ana kua pīrangi tuhituhi. Ko tōku waimaria i a au i te kura noho i Pōneke, ka tuhu mai taku pāpā ki a au ko te reo Māori tana, tana reo tuhi. I rima tau au i te kura i reira, ka haere au ki Ingarangi, aku tau i reira, koirā tonu te reo o taku pāpā ka tuhi mai ki a au. Āhua pēnei nā, nau mai haere atu rā e taku reta, ki te kimi i te mokopuna e tangihia nei e au i te ao i te pō. Ērā momo kupu mai i a ia ki a au, ā, e rongo tonu nei au i roto i te wā nei. Nō reira, koira tētahi o aku ākiaki nui ki ngā mātua Māori o te wā nei, Tahuri ki te tuhi reta ki ā koutou tamariki, tuhia ki te reo Māori. Kia puta ō koutou whakaaro, ō koutou hiahia, ō koutou wawata ki ā koutou tamariki i roto i ā koutou tuhinga. Kei reira kē tētahi oranga nui o te, o te reo. Ahakoa te kī a taku tuakana, a Te Wharehuia, whakahokia mai, whakahokia mai te reo, mai te mata o te pene ki te mata o te arero. Kei te tika tāna, engari me haere, me haere ngā mea e rua. Me haere te tuhituhi, me haere te kōrero. Mā tētahi tētahi e tautoko, ā, ka kaha ake ai ngā mea e rua i te mutunga iho. Nō reira, koinei noho tāku ki a tātou i roto i te pō nei, Ehara i te kauhau mō te hāora atu, hāora atu, hāora atu, mā koha, ahakoa tō tono. Ā, ko tāku noa iho, he whakatakoto i tētahi whāriki kōrero mā koutou e ruke, mā koutou rānei e, e noho taua whāriki rā, mā koutou rānei e tohetohe ngā kōrero kua horahia ki runga i taua whāriki. Engari ko te mea nui kia kōrorohia ngā take e pā ana ki te mana o te kupu. I kī ai au te wāhinga o aku kōrero e te whakairinga kupu, Tamatekapua. Koira hoki te kōrero a ngā tīpuna, ko te whakairinga o te kōrero ko ō tātou wharenui. Katoa ngā kōrero i kōrohia e rātou kei roto i ō tātou whare. Me taku tino whakapono ki tērā. Nō reira kei noho tātou ka kore e maumahara ki tērā kōrero. E te hui, e kupu, e kupu, e kupu. Ko tō tau tuarua tēnei, ko te tau tuarua tēnei e mihi atu ana au ki a koe mai i tawhiti. Nō reira me kore e tūpono inā he tono anō, kua tae atu ā-tinana ki te whakatutuki i te karanga. Engari i tēnei wā e mihi ana ki a koutou, e mihi ana ki a tātou, i tā tātou kaupapa, i tō tātou aroha nui ki te kupu, ahakoa kei te reo Pākehā, ahakoa kei te reo Māori. Ko te aroha nui kei ki te kupu, te mea nui, puritia, ā, puritia mā ake tonu atu pea, me pera pea te kōrero, puritia mā ake tonu atu tēnei āheinga ki te tuhi i te kupu. Kei te, kei te kite i roto i ngā mahi a Te Matatini, ngā titonga, e hia nei ngā titonga o roto i ngā tau, arā, te mahi a te kupu, e takoto mai rā, hei ketuketu mā wai rā i roto i ngā tau. Ko te mate o ngā kapa haka o tēnei wā, he, he wero tēnei, kei te kite au i a Te Horo Waewae e noho mai ana, he, he wero tēnei, nā te mea ko ētahi kapa kare pai kia, kia kite wā rātou kupu e tētahi atu. Mēnā ko hau tērā me te pai o aku kupu, ka whakahīhī katoa au i te mea kei te pīrangitia e te tangata. Nō reira e ngā kapa o te motu koutou e tito tonu nei, e tito tonu nei, e tito tonu nei, kei matapiko koutou ki ā koutou, ki ā koutou titonga. Mēnā he kōrero ātaahua kei roto, tukuna kia rangona, Tukuna kia kitea, tukuna kia akona e ngā whakaako, e ngā whakatipuranga e whai mai nei. Nō reira, kāti konei, kāti konei te arawa whānui koutou e whakarongo mai nā, e whakarangatira nei tēnei kaupapa. Anei au, e pahupahu atu nei i Hawaii, i runga i te aroha nui ki tā tātou kaupapa. Huri, huri i tō tātou whare e mihi ana ki a tātou katoa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. E kore au e waiata, kei mate koutou. Tēnā. Kia kaha. Kahurangi lai ki mua. Tētahi waiata hei kīnaki mā te. Haramai. E koro whakaue, maranga mai ki runga, e nga iwi o te motu e tau nei. Kaua e tukua, kia ngaro te whenua, e nga iwi o te motu haere mai. Maranga te arawa e. Pōhiritia ngā iwi. He reo karanga. He reo pōhiri. E ngā iwi o te motu haere mai. Maranga. Maranga te arawa e. Pōhiritia ngā iwi. He reo karanga. He reo pōhiri. E ngā iwi o te motu haere mai. Whakamutua. Haere, haere mai. Hi, ho, hi. Hei te tamāhine kahurangi, tēnā koe. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Might have been a, a, a little bit quick off the mark because there may have been some of you who wanted to ask a question. Um, be in no doubt he speaks English as well. an astonishing, an astonishing quality of English. However, if you have a question, reo Māori, reo Pākehā rānei, tēnā tukua ināianei. We won't get another chance like this in a little while. So, aspiring writers, if you have a question, here's your chance. Good. You can go and eat. Kua nui mā koha. Okay. Nō reira. Nō reira. Nō reira. Kei he te kāmera. She's looking for the camera. Ai. Kua whakaritea e te komiti whakahaere e tā tētahi whakaaro paku noa um, hei mihi atu ki a koe i tēnei, i tēnei kauwhau ātaahua, āu. Nō reira, māku e tiaki. māku e tiaki, a tō hokitanga mai. Anei, me mihi ki a Jade. Uh, anei, ko tēnei māu. Tēnā. Ok. Kaliko, ka nui te mihi, mihi mutunga kore ki a koe, e kare nāu i whaka, whakarite Ia, ka pai. Mahalo. Tēnā koutou. Mahalo. Aloha nui. Koira. Okay. So we must be finished. Mm. Cut. There we go. A kāti, E te pāpā tērā te kōrero e mea ana ko Panekire te tūparehua o te wai kaukau e kīia nei ko Waikaremoana e mihi ana ki a koe i te rōreka o ngā kōrero ahakoa poto ahakoa roa nō mātou kē te waimarie nui kia tae mai koe i tawhiti ki konei ki te tautoko i te kaupapa ki te whakapuaki mai i te kupu rōreka, tēnei kupu e tākirikiri nei i ngā tauwharewharenga o te ngākau pātuki. I a au e tū nei, e tika ana, ehara i te mea kia mihia ko koe anake, engari ko te tokotoru a Paewhiti, ko tētehi kua riro, ko tētehi atu ka tae pēnei mai a Te Taite, e kīia ai te kōrero kua titia e koe ngā pou o te whare ā, kōrero nei o kupu. E taku kaumātua, e mihi ana ki a koe, e kore rawa ngā mihi e ngū, engari kua tae ki te wā kia tukuna koe, kia, kia whītikina anō ai koe e ngā hihi o Tamanuiterā, pai te kite anō i a koe e ora ana, e koro, tēnā koe, tēnā koe kai te mihi. Nō reira kai te iwi, kua karangahia tātou e tō tātou tupuna e whakatūria, kia haere pērā atu ki a ia, E puta pea ai a pito, e pehapeha ai a korokoro, e ngata hoki ai tō takapu hiahia ki te kai. Nō reira, kia whakakapia noatia tā tātou wānanga ki konei, kātahi tātou ka whakawhiti atu, nō reira kia karakia tātou. Unuhia atu rā i te urutapu nui a Tāne, kia wātea, kia māmā te hinengaro, te tinana, te ngākau, te wairua i te ratakatū, koia rā e rongo whakairia ki runga ki a wātea, Kia wātea i rā kua wātea mai ia te tupua mai ia te tawhito mai ia te kāhui o ngā ariki mai ia tāwhiwhi atu ki ngā ariki nui o te pō a tēnā tūturu o whiti whakamaua kia tīna haumi e hui e. Kia ora. Kia ora e koro. Kaliko, tēnā kōrua. Āe, tēnā koe. Tēnā koutou. Āe. Tēnā koutou. Yeah, we can get it. Can we get it? I'll bring the microphone down to you.